ويثبت أقدامكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى ايضا يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى ايضا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله wa kulla dalalatin finnar muslimin rahimani wa rahimakumullah Setiap manusia menginginkan yang namanya bahagia Mereka berusaha untuk mencari kebahagiaan Tidaklah orang-orang yang berusaha untuk mencari kebahagiaan Mereka bekerja keras menggunakan jabatannya Tidaklah lain hanya untuk memperoleh kebahagiaan Tidaklah mengenal lelah orang-orang kaya di dalam mengumpulkan harta-harta mereka. Tidaklah lain hanya untuk memperoleh kebahagiaan. Ketahuilah ma'asyiral muslimin bahwasannya kebahagiaan merupakan harapan, tujuan bagi semua manusia. Dan perhatikanlah ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. membahas tentang kebahagiaan orang-orang terdahulu bahkan orang-orang sekarang mereka sudah membahas ataupun banyak di antara mereka membahas tentang sebab-sebab yang bisa memperoleh kebahagiaan banyak di antara mereka sudah membahas tentang cara untuk mendapatkan kebahagiaan sarana untuk memperoleh kebahagiaan akan tetapi sedikit dari mereka yang membahas tentang tanda apakah orang tersebut sudah bahagia ataupun tidak tidak Alamatus saadah yaitu tanda-tanda kebahagiaan yaitu tanda tatkala kapan seseorang dikatakan bahagia ataupun tidak di antara sedikit orang yang membahas tentang tanda kebahagiaan yaitu Abu Ali Al Hasan Ibnu Ali Al Zawjajani rahimahullahu taala beliau berkata min alamatis saadah 'ala al 'abdi taysirut ta'ah wa muwafaqatus sunnah fi af'alihi وصحبته لأهل الصلاح وحسن اخلاقه مع الاخوان وبذل معروفه للخلق واهتمامه للمسلم ومراعاته لأوقاته دي انتاره tanda seorang hamba itu bahagia ataupun tidak yang pertama adalah taysirut ta'ah Taisiru ta'ata alaihi Allah mudahkan baginya untuk melakukan ketaatan Kemudian kegiatannya Perbuatannya Amalannya Sesuai dengan sunnah Nabi SAW Kemudian yang ketiga yaitu bergaul dengan para ulama Bergaul dengan ahlul ilmi Ustaz, kiai Yang tentunya mereka di atas manhaj yang benar Wahusnu akhlakihi ma'al ikhwan Dan juga memiliki akhlak yang mulia terhadap ikhwan-ikhwan saudara-saudaranya kemudian ber berusaha untuk memberikan kebaikan kepada umat manusia kemudian tanda berikutnya adalah ihtimamul lil muslim memiliki perhatian besar kepada kaum muslimin kemudian tanda yang terakhir yang ketujuh adalah bisa mengatur waktu-waktunya di antara pentingnya kita mengetahui tanda-tanda tersebut Tidaklah lain agar kita bisa melihat agar kita bisa melihat kadar seseorang itu apakah tanda-tanda tersebut sudah dimiliki oleh dia ataupun tidak maka perlu kita perinci tanda-tanda berikut min alamati sa'adah di antara tanda-tanda kebahagiaan taisiru taati alaih yang pertama adalah dimudahkan baginya untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala ketahuilah ma'asyiral muslimin ketaatan merupakan sumber paling utama untuk memperoleh kebahagiaan Bahkan tidak ada kebahagiaan kecuali dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Famanittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Fala wa la yashqa. Barang siapa yang mengikuti petunjukku, maka dia tidak sesat dan juga tidak akan celaka. Tatkala Allah Subhanahu wa taala menginginkan seorang hamba kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan baginya, Allah akan membukakan baginya pintu ketaatan, Allah akan menunjukinya dan memudahkannya, bahkan Allah Subhanahu wa taala akan menghalangi seseorang itu dari jalan-jalan keharaman. Maka seorang hamba berusaha untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memudahkan jalannya di dalam ketaatan kepada Allah. Tidakkah Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita di dalam surat yang sering kita ulang-ulang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkaulah kami menyembah dan kepada Engkaulah kami meminta pertolongan. Kemudian bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada Mu'adz untuk senantiasa meminta dimudahkan di dalam ibadah. Nabi sallallahu alaihi wasallam saat itu memegang tangan Mu'adz, beliau berkata, "Ya Mu'adz, wahai Mu'adz, Wallahi innila uhibbuka wallahi innila uhibbuka sungguh demi Allah aku cinta kepadamu aku cinta kepadamu demi Allah wahai Muaz aku mewasiatkan kepada engkau janganlah engkau meninggalkan di akhir salat engkau yaitu sebelum salam untuk membaca doa Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya Allah bantulah saya untuk mengingat engkau. Ya Allah, bantulah saya untuk bersyukur kepada engkau. Dan bantulah saya agar saya bisa memperbaiki ibadahku untuk engkau, Ya Allah, Ya Rabbal Alamin. Maka ketahuilah barang siapa yang Allah memberikan taufik kepadanya, keimanan, Allah memudahkan jalannya untuk ketaatan, maka tidak diragukan lagi bahwasannya dia akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pintu kebahagiaan diakibatkan karena hubungannya erat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ibrahim ibn Adham rahimahullah berkata, "Lau alimal muluku wa abnaul muluki ma nahnu fihi min na'imi wa surur." Jika seandainya raja-raja, anak-anak raja, mereka mengetahui apa-apa yang kita rasakan dari kenikmatan ini, keindahan ini, la jaladuna bisuyufi ayama hayati ala ma nahnu fihi min min ladzidil aish wa qillati ta'bi tentu mereka akan mencambuk kita dengan pedang-pedang mereka di setiap kehidupan kita diakibatkan karena indahnya kehidupan dan sedikitnya kelelahan yang kita peroleh kemudian tanda berikutnya muwafaqatu sunnati fi af'alihi yaitu amalannya perbuatannya sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah bahwasannya tatkala seseorang mengikuti contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beramal maka itu merupakan sebab akan mendapatkan ketenangan di dalam hatinya dan juga kebahagiaan ketahuilah ma'asyiral muslimin tidakkah kita lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah lapangkan dadanya Allah lapangkan dadanya Allah subhanahu wa taala berfirman alam nasrah laka sadrak bukankah kami telah melapangkan dada engkau maka bagi orang-orang yang benar-benar berusaha untuk mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam maka hendaklah bahwasannya tatkala seseorang itu berusaha untuk mengikuti Nabi maka hatinya akan semakin lapang oleh karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam Mengajarkan kepada kita, memerintahkan kepada kita untuk benar-benar memegang teguh contoh Beliau, sunnah Beliau. Nabi saw bersabda, Alaihum bisunnati sunnati khulafa'ir rasyidin. Maka hendaklah kalian, kalian berpegang teguh dengan sunnahku, sunnah khulafa'ir rasyidin. Peganglah baik-baik, gigitlah dengan gigi geraham kalian. Bahkan. Ketahuilah ma'asyiral muslimin orang yang paling sengsara, orang yang telah bersungguh-sungguh di dalam beramal akan tetapi amalannya tidak sesuai dengan contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah ucapan yang indah sekali disampaikan oleh Ibnu Mas'ud. Beliau berkata, "Amalun qalilun fi sunnah, amalun qalilun fi sunnah khairun min amalin katsirin fi bid'ah." Amalan sedikit akan tetapi di atas sunnah itu lebih baik daripada amalan amalan banyak akan tetapi di atas bid'ah. Kemudian tanda berikutnya, ma'asyiral muslimin, bahwasannya kita di antara tanda bahagia adalah seseorang bergaul dengan ahli ilmi, ahli terhadap ilmu agama. Yaitu ulama, para kiai, para ustaz-ustaz. Ketahuilah bahwasannya mereka lah orang-orang yang membuka pintu kebahagiaan. Ketahuilah bahwasannya tatkala seseorang bersahabat dengan orang Ahli ilmu ketahuilah bahwasannya mereka itulah orang-orang yang senantiasa memperingati kepada mereka bahwasan ini jalan keburukan ini jalan kesengsaraan dan lain sebagainya ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah ketahuilah bahwasannya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk bergaul dengan ahli ilmi Allah Subhanahu wa taala berfirman Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyi yuriduna wajhah, wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya Hendaklah engkau sabar hendaklah engkau sabar bersama dengan orang-orang yang menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi dan di sore hari Tidaklah lain mereka menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala mengharapkan keridhoannya dan janganlah kalian berpaling dari mereka diakibatkan karena perhiasan-perhiasan dunia maka pentingnya di sini kita memilih teman Nabi sallallahu alaihi wasallam mewanti-wanti kita untuk memilih teman Ar-rajulu 'ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil Sesungguhnya seseorang itu tergantung dari agamanya maka hendaklah kalian memilah dan memilih siapa yang akan kalian jadikan sahabat kemudian tanda berikutnya yaitu berusaha untuk berperilaku baik kepada saudara-saudara kalian ketahuilah bahwasannya husnul khuluk akhlak yang mulia itu begitu berat timbangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala akhlak yang mulia akan menjadikan orang-orang senang kepada kita. Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling baik ahlaknya? Lihat bagaimana orang-orang sekitarnya sangat cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketahuilah bahwasannya orang-orang yang memiliki ahlak mulia akan dicintai oleh manusia dan manusia pun akan berusaha untuk melakukan yang terbaik juga kepada orang tersebut. Adapun orang yang memiliki ahlak yang buruk, maka tidaklah lain permusuhan yang akan dia dapati dan juga kesengsaraan. Kemudian tanda yang berikutnya yaitu badlu ma'rufi ma lil khalqi, berusaha memberikan yang terbaik atau kebaikan kepada umat manusia. Karena memberikan kebaikan kepada umat manusia merupakan bentuk ihsan kepada mereka. Apalagi saat-saat ini, hari-hari ini kita akan mendapati beberapa perayaan-perayaan selain perayaan kaum muslimin, maka tatkala kita menginginkan kebaikan kepada orang lain, berusaha Memberikan mereka edukasi akan bahayanya ucapan-ucapan selamat untuk perayaan orang selain Muslim. Perlu kita ingatkan kepada saudara-saudara kita yang umat Islam, akan bahayanya mengucapkan ucapan-ucapan tersebut tidaklah lain bahwasannya tatkala kita memberikan kebaikan kepada mereka, itu merupakan sedekah bagi kita, dan jangan pernah meremehkan setiap kebaikan yang. kita lakukan walaupun cuma hanya sekedar memposting ucapan-ucapan para ulama kalaupun kita tidak bisa menasihatinya secara langsung bisa dengan cara mengirim artikel-artikel para ulama postingan-postingan yang membahas tentang hal demikian Nabi SAW mengajarkan kepada kita untuk tidak meremehkan sekecil apapun kebaikan. لا تحكرنا من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخوك بوجه تلقين dan janganlah kalian meremehkan dari kebaikan sesuatu pun sedikit pun walaupun kalian bertemu dengan saudara kalian dengan wajah yang tersenyum kemudian tanda yang terakhir yaitu perhatian kepada kaum muslimin ketahuilah bahwasannya Allah Subhanahu wa taala menjadikan kaum muslimin mukmin itu sebagai saudara Maka berusaha tatkala kita menginginkan kebaikan kepada saudara kita, berusaha berikan kebaikan kepada mereka tatkala mereka senang kita pun senang begitu pula tatkala mereka sedih kita pun sedih tidaklah lain itu adalah bentuk tanda keimanan seseorang tatkala seseorang memiliki sifat-sifat demikian maka dia termasuk orang-orang yang bahagia kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah menjadikan kita termasuk hamba-hamba yang bahagia semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari sebab-sebab kesengsaraan dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengokohkan kita di atas kebenaran hingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li muslimina min kulli dham fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardha. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Amma ba'd ma'ashirul muslimin rahimani wa rahimakumullah Fattakullaha wa ati'uh Bertakwalah kepada Allah Takutlah kepada hari di mana Allah subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita Takutlah di mana hari itu kita dikumpulkan Sesungguhnya seseorang akan memperoleh apa-apa yang telah dia lakukan di di dunia. Kemudian tanda yang terakhir yaitu berusaha untuk mengelola mengelola waktu yang kita miliki. Ketahuilah bahwasannya waktu ini sangatlah penting. sebagaimana Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi waktu akan pentingnya masalah waktu. Ketahuilah bahwasannya Ibnu Mas'ud pernah berkata, "Ma nadimtu 'ala syai'in nadami 'ala 'alayya 'ala yaumin gharabat syamsuhu naqasan fihi 'umri wa lam yazid fihi 'amali." Tidaklah ada sesuatu yang paling benar-benar aku sesalkan, yaitu tatkala matahari mulai terbenam dan juga hari mulai berkurang akan tetapi tidak ada penambahan amalan sedikit pun maka berusahalah untuk menjaga waktu ketahuilah bahwasannya orang-orang yang tidak menggunakan sewaktunya dengan baik-baik maka tidaklah lain akan diisi dengan kemaksiatan berusahalah untuk menggunakan waktu dengan sebaik-baiknya akhirnya kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba yang senantiasa melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اجعلنا من السعداء وجنبنا من اسباب الشقاء وثبتنا على الحق إلى أن نلقاك يا الله، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا في خزي الدنيا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، أقم الصلاة.